bwkha nương lai ano an sok li nương lai kia phung no kai mi akro mi him jak nai lama o kalang kha nương lai sai song ano ani bwkha nung ani busuki no karwi tong malia kia phung no ta ungi jonom bodoi katang kago berap kosong kasalam nani nai bo hani biti pai son kabo so kam jak mani no nung lai kia phung si